si Vlogger Waray TV. Tawagon ta ang amay sa barangay Punong Barangay Honorable Jolito Baspas gimpapadi sa ating usa nga malimbayan sa Barangay Malahok si Miss Rehena Richie Ibuhay Donton.
mga salamat kan Kapitan Jolito Basbas dahil sugad man sa natin sa nga balikbayan sa Barangay Malahod, si Miss Regina Reggie Donton San Iyo Coracha.